Guys, hari ini tuh seru banget. Aku mau review barang-barang kado dari teman-teman aku. Thank you ya semua yang udah ngasih aku. Yang belum nggak apa-apa, kok aku ikhlas. Dan makasih juga yang udah ngasih doa. Semuanya thank you ya. Dan ini ada notebook dan pulpen kapibara dan aku udah pakai 2. Wah, bagus banget, gila. Makasih Yara, ini dari Yara atau Elia. Makasih ya. Kasih buat doanya juga. Terus ini ada pencil case dari Aska Mauza. Masih ingat banget lagi namanya. Aska Mauza. Ini aku ada kartunya masih aku simpan. Jadi aku baca dulu ya. Tadi udah aku sih. Happy birthday Alea. Semoga Alea panjang umur, sehat selalu, semakin cantik, pintar dan menjadi anak solehah. Amin. Makasih ya Aska doanya. Dan ini semua aku lupa aku buka guys, buat unboxing itu. Nah, tadi ini dari Yara juga ya. Ini dari mama aku tadi ke bawah, maaf ya guys. Nah, ini dari Ipa. Makasih, atau Diva. Makasih banyak ya, maaf kalau aku agak merepotkan waktu aku tampil Nutcracker. Aku agak merepotkan dikit kepada kalian. Pertama kepada Ipa ya, makasih ya, bukunya lucu banget. Dan makasih juga doanya ya, aku udah baca. Wih, lucu banget tuh. Lucu banget. Nih, makasih. Oh guys, ada yang ketinggalan nanti deh. Nah, ini ada kayak baju gitu. Ini cuman celana ya. I think this is the baju. Dia ngasih 2, aku kemarin pakai jadi 1. Makasih ya, ini dari IPA juga. Makasih tim Spanish aku udah ngasih kado kepada aku. Dan makasih juga doanya. Dan gak apa-apa kamu marahin aku, karena itu kan buat motivasi aku juga. Dan makasih ya dan maaf ya kalau aku ngerepotin pas di Spanish. Maaf banget. Makasih ya untuk doanya juga. Ini ada kado dari Kiandra, my best friend, my BFF best friend forever. Nih, dia dikasih boneka gini. Aku lupa dah, lucu banget. Ini jadi boneka kesayangan aku. Makasih ya Kian. Terus aku ada nanti lah yang udah dibuka. Ini yang udah dibuka dulu. Nah, ini ada yang paling menyedihkan. Makasih ya. Makasih loh. Ini dari Jen.